Then the boy says, all are accommodated in him. El niño le dice, todos están entendidos y colocados en él. Who am I to accommodate you? ¿Quién soy yo para entenderte o colocarte? It is he who accommodated you, me, and even my father. Es él el que nos ha colocado a todos, a tu padre, a mí, o sea, a ti, a mí, incluso a mi padre. So he remains with the master for a few days. Se queda pues unos días más con el maestro. And then the other children in the ashram also keep learning this wisdom from the boy. Y también los otros niños que había en el ashram aprendían de este niño. So after a few days, al cabo de unos cuantos all días, children start liking the boy. A los niños les gustaba muchísimo este otro niño. His name is Prahlada. Su nombre es Prahlada. Prahlada means an objectified ananda. ¿Qué quiere decir? Una Objectified bliss. Una bendición objetivizada. Yes. Suppose the bliss manifests itself. Imaginaos que la bendición total se manifiesta. How will it be? ¿Cómo podría ser? That is that boy. Bueno, pues este es el niño. So he is called Prahlada. Y por eso se le llama Prahlada. That means bliss made flesh and blood. Quiere decir bendición hecha a carne y hueso. All are happy with him. Y todos estaban contentos con él. Except his father. Menos su padre. So after the education he was brought back to the palace once again. Una vez que concluyó su educación, fue llevado al palacio de nuevo. And then the father says, how are you now? Y el padre le dijo, bueno, ahora, ¿qué tal estás? He says, I am just the same, my dear Y father. el niño le dice, sigue siendo el mismo, querido padre. No one has been able to change my view about the universe and about the existence. Nadie ha sido capaz de cambiar mi manera de ver el universo y la existencia. Then he says, what is your view? Entonces le volví a preguntar, ¿cómo lo ves tú? It is only one view that all exist in him. He answers, I have only one view, and that view is that all exist in him. El niño responde, tengo solo una manera de verlo, y es que existe solo una manera de verlo y de que todos los seres existen en él. Without him there is no Y existence. sin él no hay existencia. And verily we are all him. Y en verdad todos somos él. Then the father is disgusted. El padre se quedó muy enfadado. He says, I told you that I searched for him and I did not find him anywhere in any solar system. Ya te he dicho que le busqué y que no lo he encontrado en ningún sitio, ni en ningún sistema solar. I did not find him. No lo encontré. And how do you say that you found him and that he is ¿Y everything? cómo puedes decir tú que lo has encontrado y que es todo? Then the boy asked the father, why did you want to see him? El niño le preguntó al padre, ¿por qué lo quieres ver? He says, if I find him, I wanted to kill him. ¿Por qué lo querías ver? Y el padre respondió, porque si lo hubiera encontrado, lo quería para matarlo. That is why I wanted to see him. Por eso lo quería ver. Then the boy asked, why did you want to kill him? Y el niño le preguntó, ¿por qué? ¿Por qué lo quieres matar? Then the father says, because he killed my younger brother. Y el padre dijo, porque mató a mi hermano menor. So now you say that the fellow who killed your younger brother is not existing. Entonces estás diciendo que el tío que ha matado a tu hermano menor no está. Sí, Entonces lo que estás diciendo es que la persona que ha matado a tu hermano menor no existe, ¿no? Si no lo has encontrado. So how stupid is your logic, he says. Entonces tu lógica es más bien estúpida, ¿no? You say that there is the Lord who killed your brother. Dices que hay un señor que mató a
a tu hermano. and you say that he is not existing. Dices que el Señor mató a tu hermano y ahora dices que no existe. What a stupid you are. Eres más bien estúpido. Of course, he will not say to his father, what a stupid you are. Claro, bueno, no le dirá al padre que eres estúpido. He only says, you say that our uncle is killed by him. The one who killed our uncle is not existing. I am not able to understand your Pero le logic. dice que no puede entender esta lógica. Something is wrong with you, father. Algo pasa, algo va mal contigo, padre. Then for the first time the father gets a doubt. Entonces el padre empieza a tener una duda por primera vez. Yes, what the boy says is true. Sí, desde luego lo que dice el niño es verdad. That fellow killed my younger brother. Esa persona mató a mi hermano menor. And just because I don't find him, I am saying he is not there. Y solo porque no lo he encontrado, estoy diciendo que no existe. There seems to be some wisdom with my son. Parece que mi hijo tiene algo de sabiduría. So then he says, where is he? Where is that fellow who killed my brother? Entonces vuelve a preguntar, ¿dónde está esa persona que mató a mi hermano? The son smiles, he is everywhere. Y el hijo le decía, está en todo lado. Then the father says, don't tell me this escapist answers. Sí, y el padre le decía, no me digas estos conceptos escapistas. If he is there, why can't I see him? Si está en todas partes, ¿por qué no lo puedo ver? Then he says, you can also see him, Y el niño le decía, tú también lo puedes ver. provided you get rid of your pride, Si te quitas de encima tu orgullo you get rid of your anger, y de tu enfado you get rid of your jealousy, y de tu envidia you get rid of your irritation. y de tu irritación. If you can develop a quiet mind like me, Si puedes llegar a tener una mente tranquila como la mía, you will definitely see him. lo verás sin duda alguna. The father says, I will never develop the kind of mind you have, I don't want it. El padre dice, nunca tendré un tipo de mente como la que tú quieres, como la que tú tienes, no la quiero. Then the son says, then you can't see him. Entonces el hijo le dice, entonces no podrás verlo. If you want to see him, there are certain requirements. Si lo quieres ver hay una serie de condiciones. How can you see him without observing those requirements? Pero ¿y cómo lo vas a poder ver si no observas esas condiciones? The father says, I am confused. El padre dice, ahora sí que estoy confundido. He says, I am the king emperor of the entire universe, Soy el rey emperador de todo el universo. and since I don't find the Lord, I don't want you to worship him. Y puesto que no he podido encontrar al Señor, no quiero que tú lo adores. The son says, I am sorry. El hijo le dice, lo siento mucho. Just because you don't find, Solo porque tú no lo encuentres, it makes no sense that I should not worship him. no quiere decir que yo no pueda adorarle. I find him everywhere, including you. Lo encuentro en todas partes, incluyendo en ti. So I continue to worship him. Y sigo adorándolo. Please excuse me in this one aspect. In every other aspect I will oblige you. Perdóname este aspecto, en los demás aspectos te seguiré obedeciendo. The father says, even if you don't oblige me in every other aspect, it does not matter. You better oblige me in this aspect. El padre le decía, aunque no me obedezcas en las otras cosas, no importa, pero obedéceme en este punto. But the son says, sorry, father. El hijo le decía, lo siento, padre, I cannot get out of this experience. pero no puedo salirme de esta gran experiencia. You do not know what it is. Tú no sabes en verdad lo que It is very natural with me. A mí me resulta una cosa muy natural. Any amount of effort cannot make me to get out of it. Y por mucho esfuerzo que se haga, no se conseguirá que yo deje esta experiencia. Then the father says, I don't want this kind of a son to me. El padre decía, no quiero un hijo así para mí. He asked the soldiers to kill him. Y le ordenó a los soldados que lo mataran. The soldiers take him Se lo llevaron into the farther land a una tierra lejana and try to chop off his head. y le quisieron cortar la cabeza. The knife, each time the sword goes through the neck, Pero cada vez que la espada
intentaba cortarle el cuello. but nothing happens to the neck. No le pasaba nada al cuello. In a number of times they try to do it. Y lo intentaron muchísimas veces. The neck is intact Y siempre el cuello intacto. and the head is intact Y la cabeza. because he is in total communion with the One. Porque estaba en comunión total con el uno. As I told you, he is an Aquarian boy, Ya os he dicho que era un niño acuario. not impermeable by water, matter, fire, air, Que etc. no puede ser traspasado por el aire, el agua, el fuego, etc. So the soldiers are surprised. Así es que los soldados estaban sorprendidos. They take the boy back to the king Se llevan al niño otra vez al rey and tell him what happened. y le dicen lo que ha pasado. The father does not believe. El padre no se lo podía creer. He says, take him to the mountain peak and just throw him from there. Y les dijo llevarlo a lo alto de una montaña y sencillamente arrojarlo abajo. So the soldiers do it Así es que los soldados así lo hicieron. and come back and report we did the Y job. volvieron y dijimos hemos hecho el trabajo. The father says, did he not return? El padre dice, ¿no ha vuelto otra vez? No, he did not return. No, que sepamos, no ha vuelto. Just as he was saying that, the boy walks into the palace. Y según estaba diciendo esto, el niño entra en el palacio. Then he was thrown into the sea. Y luego intentaron arrojarlo al mar He comes back from the sea. y se salió del agua. He was bitten by the most poisonous serpents. Hicieron que le picara a las serpientes más venenosas. The boy tells the serpent, in the shape of the serpent you are present. Pero el niño le decía a la serpiente, con forma de serpiente tú estás presente. What is it that can be done? ¿Qué se puede hacer? You exist as serpent, you exist as poison, you exist as me. Tú existes como serpiente y como veneno y como yo mismo. And this existence is eternal. Y es una existencia eterna. What is the childish understanding people have that one can kill the other? ¿Cómo puede la gente creer que uno puede matar a otro? The serpents refused to bite him. Las serpientes se negaron a morderle. And they put the serpents upon his neck. Y se las pusieron entonces alrededor del cuello. And the serpents become garlands. Entonces se convirtieron en collares de flores. They then try to trample him by the elephants. Y que le pusieron para que le pisaran los elefantes. The elephant just takes him by the trunk and puts him upon his back. Pero el elefante lo levantó con su trompa y lo puso en su espalda.